consonant h พยัญชนะตัว h เราจะออกเสียงว่าเหอะเหอะหรือตัวฮอนคูนะคะเช่นเหอะ hand เหอะ hand h a n d hand มือเหอะ hat เหอะ hat h a t hat hat หมวกเหอะ hippo เหอะ hippo h i p p o hippo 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 เหอะ horse เหอะ horse h o r s e horse horse ม้าเหอะ hive เหอะ hive h i v e hive รังผึ้ง This is a hand This is a hand นี่คือมือข้างหนึ่ง This is a hat This is a hat นี่คือหมวกใบหนึ่ง This is a hippo This is a hippo นี่คือฮิปโปตัวหนึ่ง This is a horse This is a horse นี่คือม้าตัวหนึ่ง This is a hive This is a hive นี่คือรังผึ้งรังหนึ่ง Horse and hippo have no hand are wearing hat near the hive. Horse and hippo have no hand are wearing hat near the hive. ม้าและฮิปโปไม่มีมือกำลังใส่หมวกอยู่ใกล้รังผึ้งher hand her hat her hippo her horse her hive